Ha, jadi Rio Godok dek parak awak dah lai badokek-dokek. Iyo. Ha, jadi rancak awak bajulo-julo atau balimbio aia jo awak. Iyo, iyo, iyo. Ha, jadi pado awak maupa-upa ko, ko payah. Julo-julo ko baa kini. Yo baganti jo tanago jo baiak. Iyo. Godok parak ambo, ha, ambo baiak lo jo tanago ambo parak Godok. Yo. Ha, parak ambo, parak Rio, parak Rio bantuak tu jo. Rio ngarajoan parak ambo, ambo ngarajoan parak Rio. Yo. Jo baiak jo tanago. Julo-julo, baputa itu. Nak, Mak. Ha, yo, julo-julo. Oh, jadi paralel. Iyo. Iyo. Ha, jadi kini ko giliran parak Rio dulu. Iyo, ha. Ko kan bekal lah nembok lah. Tu ah, makan beko, beko mah. Pihak karajo lu. Iyo. Nah. Manganai dangau jo bedeng ciek ko jo lah. Sabab palak awak lah dakek-dakek. Iyo, iyo. Ha. Lah, karajo awak lai. Lah, mulai karajo lah. Lah. Jadi, baa namo, Bang? Kini Jawa Rio, parak Rio. Yo. Iyo. Tu bilo parak den tu? Ah, parak ang bisuak lah. Ah, iyo. Bisuak. Ah, sudah tu baru parak ambo. Bantuak tu taruih. Oh, itu. Kan dak paralu iko, Bang. Iyo. Ah, hemat, Pak. Iyo. Hemat, Pak, tanago pitih, guys. Sama? Iyo. Oh, jadi itu yang dinamoan gulo-gulo. Ndak gulo-gulo. Julo-julo. Julo-julo. Bakongsi, dakek-dakek kato tu. Iyo. Balambiori, tu samo. Iyo, lai paham. Ha, jadi, sahari di parak sinan, iyo, sahari parak sini. Ha, bantuak itu, ah. Oh, sinan sini, meh. Iyo. Iyo, kiro-kiro bantuak itulah kasih, yo. Itu kasih. Rencana kan parak kini ko kan lado, Mak. Iyo. Iyo, lado. Jadi, rencana ka ditanam karambia lai. Karambia. Karambia, iyo. Lah ado bibit? Ndak bibit, itu di parak karambia di tampek ni, Pak pindahan mari. Nah, itu ah. Sakodang itu lah ka tangkek kami, di sakodang itu. Di tapi julo-julo, julo-julo tu. Yo, kalau lah nyo tanam di sinan lah, lakiak di sinan, padiang se lah di sinan lai. Bibit se dibaok kamari lai. Iyolah, sakodang itu baa lo nyo kami ka mangkek dia. Itu lamo kadang siko ni nak panen capek. Cak situ lai pindah mari gitu ah. Bibit tu lamo iduiknyo lah. Atau ko ado pilihan. Awak pindahan parak dari siko ka sinan. Ka batang karambia tu. Ibalah caro ka mindahan parak tu dang lah. Bialah yang ado lah tanam lai. Yang ado lah lai. Oh. Itu paniang lo mikia ni mangkek karambia ah. Iyo, iyo, yang ado lah lai. Yang ado ah. Alah, ado ko agai rumpuk ko si lah. Kan jaleh. Alah. Boleh mungkin karambia bagus. Paja bala tu, nyo tagak-tagak jo. Parak-parak nyo. Dulu parak-parak nyo, Ben. Dari pijakan, Bang. Tong tu, ya. Ndak ado nan sabarek iko karajo lah, Bang. Wah, sakatiak tu karajo barek lah. Sakatiak ah namo dia. Sakatiak inyak je nan banyak karajo. Sakatiak. Jadi yang majo lah. Ndak ado nan ditalok, dikarek salah. Ha? Pidang, pidang. Ha? Pidang, pidang. Ah, ndak ado aia. Minum. Makanlah. Ah, makanlah. Ah, makanlah. Ah, pidang kan ciek, eh. Ha. Jadi ganti-ganti awak lu gitu ah. Ganti-ganti lu. Yo, awak makan lu. Ah, bariko Godok tu Mak Itin ko lai. Ndak inyak lu. Awak tu awak nan punyo parak. Oh, iyo. Awak nan buek nasi. Tu awak makan lu. Eh, panek lah. Iyo. Wah, sambal lamak nian yo. Weh. Sakatiak se. Hah? Sakatiak se sambal. Di siso malam patang tu sakatiak. Yo, ndak kaja masak sambal pagi tadi, bi subuah barangkek tadi. Ndak kaja masak sambal ni. Tangan lo nyampe. Iko gulai apo mah? Gulai, ko gulai lai lamak mah. Cuman yo agak basi salayang, tapi lah bangai pagi tadi nak balik. Hah? Agak basi salayang, salayang, ampia-ampia basi lai. Tapi lah bala bangin tadi. Lawasan. Ndak, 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 bana, Mak. Kalau lah diangin start mah, ndak ado masalah. Kecuali, oh, angin, angin, angin. Ndak bisa, Mak. Ndak bisa makan, Mak. Ini lamak, ah. Walaupun lah asam sayang. Iyo, iyo, iyo. Tapi ini kalau diangin tu lamak, ah. Kalau ikua aku kan lamak mah, ado apo, ado kapek ko, lamak, ah. Bagus ciek sen buek piriang ni. Piriang ciek lah. Tapi piriang banyak kumuh, sempat benda tu lah. Iko banyak anak ambiak samba, Mak. Iko samba saketek ni. Iko di rumah, iko jual lah, makan dak. Iyo. Lamo lah, yo. Hah? Lamo. Ah, urang salah, Mak, dak? Den, den. Hah? Den. Alamak, mano? Dak ciek baduo juo, Wak. Sorang-sorang. Makan ko nak mih dijulo-juloan ni. Jan banyak bana ambiak samba dak. Saketek se lah. Di rumah beko, beko den tu jalan den makan di rumah aku. Eh, saketek. Alah, nah banyak bana makan aduik mah. Indak, aku tingga saketek ah, tasendok ah. Lamak jo julo nak, Mak. Iyo, lamak. Kalau bajulo ko lamak, Mak. Sia ambiak nasi kah? Eh, sia ambiak samba? Dalam rumah. Jadi karajo awak ndak paralu mangaluan tanago, bisa tanago kawan-kawan dapek kan? Iyo. Kalau kaluan kok gaji lu urang, berarti kalua pitih, Pak? Iyo. Iyo. Cak, betul. Ko tanago jo tanago. Tanago, tanago. Iyo. Macam itu. Ko sudah, ko paliang awak marapi-rapi saketek sen tu lah isak pulang. Ado lah. Dah, ado lah. Marapi-rapi saketek sen, pamatang sen di abih-abihan saketek. Abih rumpuk sen. Buliah tambah. Tambah. Tambah lah. Hah? Tambah lah. Tu sudah parak ko tanam ah, bisuak lai. Yang ma? Di parak den ko? Iyo. Ah, tanam ciek lai. Ih, kini lah ado tanam lah. Tu tapanen lu. Yo. Panen lu. Banyak nah pinang bisa tanam ciek. Iyo, tapi labiah rancak tanam apo ko, porot. Porot ko kah? Ini tanaman baru nah. Yo. Iyo, cuman jenisnyo jenis samo jo umbi-umbian. Itu yang musim ini. Den bisuak rencana ka den tanam apo ciek. Durian wah, durian Japang. Durian Balando? Durian Japang. Durian Japang? Iyo. Lah sudah kan, Dok? Lain, tak lah habih. Bibit apo ko bara kini sakilo? Bibit, ah? Bibit pupuak trenium. Patang 65. 65. Kini kaba lah naiak sajak Covid tu. Bara kini? Enam, bara nah? 66 atau bara? Ini sebelah saketek ni. Lah, karajo awak lai. Karajo awak lai. Oh, alun lai, eh. Oh, alun. Dah, makan, makan. Abih nasi. Nasi abih ah? Abih nasi, Dok. Tu lah duo stek. Eh, Allah lah, puaso den lah. Puaso den lai. Ha, ampek incik ah. Abih, abih. Alah, ya. Ko lah kalau pinggan ciek ko lah. Ha, abih, aleh. Ah, mesti karajo leh. Mas tu, bagus tak? Minum tak? Sajuak nah suai, eh. Lai maambiak, eh. Aia banda, Bang. Aia banda. Aia ma? Aia banda awak lo, kuah. Aia banda awak lah. Deh, ya, Bang. Agak minum itu, tingko-tingko yang ma minum lah. Bunuah ajo lah nyak, ah. Bunuah ajo lah. Bunuah ajo lah nyak, ah. Bunuah ajo lah. Ndak ado nak mangecek, ndak ado nak mangecek. Yo, ndak ado batanyo. Aku suruah minum lah. Lah takulun baru nyo kecek. Ha, tapi lah lapeh jauah dah nak, Bang. Aia banda awak diagiah, aia banda. Mak, ni kan ladang den kini leh, parak den kini kan. Den rencana ka mananam bibit kelapa mini unggul. Ko bukannyo lado ko, kelapa mini bak lo? Ko kelapa mini unggul lah. Asa dari apo? Dari Pariaman Maninjau. Tapi bantuak-bantuak lado. Oh, nyo kawin silang jo lado. Oh, kawin silang. Iyo. Hebat lah ya. Iyo. Ko tembusan baru mah. Jadi, namonyo kelapa tapi bantuak-bantuak lado. Ah, iyo, mamanjang eh. Ndak mambulek lai dah, mamanjang lai. Jadi isi tu buliah tambah banyak mah. Jadi raso e asam-asam padeh. Ah, buahnyo tetap karambia, Ustaz? Buah tetap karambia, isi tetap karambia, cuma raso beda. Padeh-padeh manih. Nah, ulun baraja untuak ko, ko bisa marubah-rubah kayu. Iyo. Urang Arab nah bawa bibit tang mari. Bisa ndak, misalnyo kalau mananam samak, nan tumbuah kurma, tapi buah jaguang? Tagantuang. Tagantuang caliak urek eh. Lai rancak urek eh ndak. Iyo, yo. Iyo. Panjang lo sekolah, kiro. Sekolah panjang. Rio ma ko? Itulah. Tibo di paraknyo awak capek tibo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hah? Bibit, eh? Iyo, bibit. Iyo ka parak, baa rapi je ko. Ah, iko ah. Kini kan parak ang, Dok. Yo. Parak kan? Jadi, awak ado paralu mah. Ah, famili sakik. Hah? Famili sakik di Jawa. Tu kami jo karajo duo. Tu sajolah duo. Ha, tu. Jadi tu ka pagian sabanta lu gitu. Iyo, babayia bisuak tu, iyo, babayia bisuak tu, iyo. Ya, sabanta sinan. Ko tanago mah, tanago. Jadi aman lah, biko agak satahun 2 tahun ko sinan lu. Bara? Satahun 2 tahun sabanta. Iko bisuak di pulang nan siok buek jujur lek. Hah? Buek dulu lek. Iyo. Famili sakik ah. Ah, pailah. Pailah lah. Pailah. Nah, ado apo lo ka ditolong ndak? Yo, kok tolong bana lah dulu kami ko. Biak payah. Yo, payah, payah. Lah. Kok ndak payah tolong mah, lansuang karajo kami mah lah. Dia lai tahu, dia lai tahu sia sinan. Iyo. Nasi ndak ado ndak? Pak. Kau selalu makan. Nasi ya. Lai cuma karajo lu. Yalah, payah puasan lalu. Lah, Mak. Nasi ndak ado nasi. Ndak ado nasi tu, ndak ado. Tu baduo sia karajo lai. Yo lai. Kau nanam lai, Mak. Caro mananamnyo beko, Mak. Jan dalam nah lubang eh. Ambo nanam. Yo, Mak nanam. Den manyiapkan apo lu, manyiapkan niaik lu. Yo, jan lamo doh. Ndak. Tu ndak niaik den ka manolong tu ndak. Rido. Rido. Lah salasai den nanam? Hah? Lah salasai? Lah salasai, yo. Di pulang lah. Ndak batolong ni. Takalok den. Den nak manolong, cuman takalok. Nasi lah ado, ah? Ui, tak, ah. Ni beko, Mak. Den kan puaso Senin Kamis kini lah. Ha, tu? Jadi den tu kok nak bawa nasi den kini, den puaso kini, Mak. Tu inyak nan litaknyo, Mak, ah. Mak, magarik se makan beko di rumah. Pulang awak lai. Pulang. Eh, paruik lah litak. Karajo sahari. Awak ndak ditolongi, inyo lolok deh. Ma lah kodok ko ah. Ko ma inyo. Ko ma eh. Indak ka jadi kamari. Tibo di polak awak dak bi tibo ciek juo. Di polak urang awak nan rajin. Awak nan kancang bakarajo. Tibo di polak awak nyo dak bi datang. Ka baji. Assalamualaikum. Abah, lah kurang ari ah. Bah. Kan parak mak kini, Mak. Iyo, parak inyak kini. Manggogoh den. Nak gaul den karajo kini. Daman. Iyo. Bisiak sen, Mak, karajo, bah. Alah. Istirahat lah rumah lah. Bia den mangaji sorang. Panek lah rumah lah. Tibo lo sakik, ya. Tibo lo sakik. Tibo malang di mujua namo mah. Bialah inyak je lah namo jo. Manga kami, manga kami. Kami kan kuek mah. Ndeh panek, ndeh panek, ndeh panek, ndeh panek. Ndeh panek. Salam. Ndeh. Oh, tu panek ah. Sorang ajo ko je. Panek nak dah? Ah, ndak ka panek lah, sorang ajo mangaji sorang, mananam sorang, barisan somak sorang, sagalo sorang, inyak sorang. Tibo di palak inyo lah, rajin awak, datang awak. Tibo di palak awak nyo bilang, sakik lah ye, marantau lah ye. Tu si Godok sakik je tu ah. Uda pai manjulo-julo, lah bakecekan ka urang-urang tu manjulo-julo tu awak baganti-ganti. Baduduakan siko mah, rapek siko ah. Wah, kok tea bana Uda. Tu ah, si Rio pai marantau je. Ah, si Godok sakik. Ndak lai tahu Da. Paja-paja tu di ma kini nyo, di simpang kadai tu ah. Iyo tu. Main domino, minum kopi nyo di sinan. Eh, nyo pangal. Nyo pangal aden, Dek. Nyo pangal aden. Baa kok bisa lamo tahan dek Panduang parfum ko? Padahal nyo samo-samo parfum, parfum lain-lain. Kok bisa lamo tahan? Apo yo? Baa kok siko? Dah, ado siko. Pi jauah. Pi siapo sakik? Pi ndak dapek den tiket dah, gara-gara covid ko ah. Tu pulang lah, eh. Tak ado den pai dah. Baa sudah parak Mak Pin? Hah? Sudah parak Mak Pin kini nak? Iyo. Sudah, ampun. Alun lai. Ndak kini tu piang julo-julo. Tapi den damam. Tu kok kamari, ang? Tah baa lah, tibo simpang ni elok asa den kali. Oh, jadi itu yang dinamokan gulo-gulo. Julo-julo. Julo-julo. Oh, jadi itu yo. Bibik sen dibaok kamari leh. Lah, jan bodoh lagi. Kamu ada, eh? Iyo. Tambah payah, Pak. Tambah lamo den panen. Iyo. Iyo, alah itu je. Atau ko ado pilihan. Awak pindahan parak dari siko ka sinan. Rancak jalan juo. Apo salah lai, tanam apo salah lai, nan lobak lai. Tanam lain salah, nan tanam lai. Ah, itu. Atau, ya. Lawasan. Hah? Lawasan gulai. Ndak, kalau awak ngeknyo ndak bau, Mak. Kalau inyo ka makan, banyak. Inyo kalah mangek. Nak doa rasul. Wajah mai buah. Ndak bana, Mak. Kalau lah diangek step mah, ndak ado masalah. Kecuali, oh, angek, angek, angek. Ah, itu. Ndak bana tu, muang, muang, muang. Muncung bisi mah. Wah, muang. Eh, yo lamak bana makan di sawah nak. Iyo. Buliah, Pak, sudah-sudah karajo ko, deh. Deh. Iyo, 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 ko lah naiak, yo. Lamak. Ndak bisa dikancang. Oh, kancang, ah. Tabayang nan baru, duduak sapuluah. Nah, ko baru makan juga, nah. Oh, itu nyo nak jigak kan, tu. Nah, itu yang banyak mana ambil sambal tu, Pak. Kawan makan. Iyo, katai. Kok Udin? Ah, kena. Rizal ulang dah. Rizal ulang, nyuak ni habis tu. Ko lah kalau pinggan ciek, ko lah. Habis. Aleh. Habis. Alai lu. Lah, samalero so aia. Aia maambiak deh. Aia limbah bawah, ambiak, Ustaz. Lah, iyo lah, mantap lah. Dah rancak urek endah. Tagantuang, ah. Alah, otak. Den manyiapkan apo lu, manyiapkan niaik lu. Cek lah karajo. Manyiapkan niaik. Ado je tu dah. Nyo, maneko mah. Ni kan puaso Senin Kamis ni. Nyo maneko. Ni maneko mah. Den kan puaso Senin Kamis ni ya. Iyo. Nyo maneko. Nampak duo, Mek? Tadi, Bang.